Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingin mengaji, ingat AMG. Saya Ustazah Nur Kamaria binti Murni daripada Al-Muyassar Group, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa. Okay, Alhamdulillah. Salam malam Jumaat saya ucapkan kepada habis kita semua. Sekali lagi bersiaran secara langsung bersama saya. Alhamdulillah semalam telah datang peluang keemasan yang mana susah untuk saya akan dapat sebenarnya. Tapi Alhamdulillah Allah Ta'ala beri keizinan untuk dapat membuat live. Untuk dapat membuat live sesi live bersama Ustaz Engineer dengan Puan Sarah Mumtaz. Puan Sarah Mumtaz. Jadi Alhamdulillah semalam membahaskan mengenai surah Al-Mulk. Banyak sisi kongsi sama, ada persoalan ataupun pertanyaan daripada orang yang berkaitan dengan apa manfaat surah Al-Mulk ini sebenarnya. Macam itulah. Jadi itu best partnya kalau sekiranya kita ni manfaatkan teknologi ke arah kalau saya cakap memanfaatkan teknologi ke arah yang sepatutnya. Ke arah yang sepatutnya. Jadi pertama sekali saya minta maaf sebab saya terlambat untuk membuat live, yang mana sepatutnya kalau ikut jadual saya patutnya bersiaran secara langsung di Facebook group ini, Kuasai Asas Mengaji pada jam 8 malam. Tapi sebab kepala saya kanyat-kanyat tadi ataupun fikir-fikir, teruskan ke indah. Tapi Alhamdulillah saya cakap sebab hari Sabtu lepas saya sudah membuat live yang berkaitan dengan kenapa saya masuk di bidang Al-Quran ini. Jadi saya sudah diberikan jadual dan ini amanah untuk saya untuk menyampaikan ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran insya-Allah pada malam ini di Facebook group Kuasai Asas Mengaji insya-Allah. Jadi bagi siapa-siapa yang baru join, saya kenalkan diri saya Ustazah Nur Kamaria binti Murni, merupakan salah seorang tenaga pengajar di Al-Muyassar Group. Salah seorang tenaga pengajar di Al-Muyassar Group. Dan insya-Allah di Facebook group ini saya lah yang akan insya-Allah dengan izin Allah Taala saya lah yang akan menyampaikan ilmu, dan saya lah yang akan, kalau tadi cakap, kita akan nampak muka saya live dalam ni. Satulah istilahnya. Setakat ini jadual saya pada hari Khamis dan hari Sabtu sahaja. Jadi kalau ada apa-apa perubahan, insya-Allah akan dimaklumkan kemudian. Tapi setakat ini memang hari Khamis dan hari Sabtu. Terpaksa saya pakai speaker tu earpiece, sebab kalau buka ada macam-macam bunyi kan kedengaran. Jadi sebab tu saya memakai earpiece. Minta maaf sebab sakit kepala, jadi apakah dicakapkan tu cuma terabur sedikit rasanya. Tapi Alhamdulillah diberi keizinan juga oleh Allah Ta'ala dan kekuatan untuk tetap dapat menyampaikan ilmu malam ni. Tapi minta maaf kalau sekiranya terlalu ringkas, dan Alhamdulillah mudah-mudahan dengan bantuan kalau diberi ke lapangan juga, saya akan, kalau sekiranya malam ni penyampaiannya kurang cantik, saya akan cuba buat pengulangan lagi pada hari Sabtu insya-Allah secara ringkas. Secara ringkas insya-Allah. Tapi untuk malam ni saya akan menyampaikan yang berkaitan tentang surah Al-Qari'ah. Jadi sebelum masuk kepada surah Al-Qari'ah, saya percaya Alhamdulillah ada orang yang familiar dengan surah Al-Qari'ah ni. Indah sedikit juga yang indah familiar, macam tu artinya. Ada yang kenal, ada yang dah kenal. Maybe pernah dengar namanya tapi tidak tahu apa bacaan surahnya. Ada yang pernah dengar namanya tapi indah tahu baca surahnya, tapi tidak tahu apa cerita di sebalik Al-Qari'ah ni sebenarnya. Jadi bila saya rujuk kepada tafsir Ibnu Katsir, jadi membuat rujukan sedikit, yang mana kalau dilihat Al-Qari'ah ni disebut salah satu nama hari-hari kiamat. Macam tu salah satu nama. Jadi nama-nama hari kiamat ni banyak. Ada Al-Haqqah, ada apa lagi tu tadi saya baca Al-Ghashiyah, macam tu. Ya banyak. Al-Qiyamah. Jadi nama-nama untuk hari kiamat tu banyak. Dan uniknya dalam Al-Quran ni, yang the best partnya adalah setiap satu nama tu berbeza. Apa cerita yang ia akan ceritakan berkaitan hari kiamat ni kan. Kalau kita ni kan kenal tanda-tanda hari kiamat tu kan, kita ni of course kita ni ada belajar matahari, ia ada tanda-tanda kecil, ada tanda-tanda besar. Macam contohnya tanda-tanda besar, matahari timbul dari barat. And then
apa lagi tu, banyak lagi lah. Okey, banyak lagi minta maaf saya kurang membuat rujukan sikit untuk membuat rujukan pengulangan untuk menyampaikan berkaitan tanda-tanda hari kiamat. Tapi kita ni sendiri sedia maklum, memang kita ni mesti percaya bahawa hari kiamat akan tetap terjadi. Okey, hari kiamat akan tetap terjadi. Dia kira kita ni ready kan? Dah ready. Jadi sementara masih lagi pintu taubat terbuka, jadi kita ni teruskan taubat kita ni sebagai hamba kepada Allah Taala. Jadi jangan sia-siakan masa yang kita ni ada ni. Jangan sia-siakan masa kita ni, sebab kita ni hidup bukan untuk kita ni kan bersuka-suka, untuk kan berfoya-foya. Yes, kita ni boleh nikmati hidup kita ni, tapi jadikan kehidupan kita ni adalah tools untuk kita ni kan menggapai redha Allah Taala, tools ataupun alat untuk kita ni kan mengumpul saham akhirat kita ni, insya-Allah. Okey. Kemudian Al-Qari'ah juga ni okey, ada yang bagi tahu juga berkaitan tentang hari kiamat itu adalah benda yang pasti, perkara yang pasti yang akan datang, dan kehadirannya tu disebut-sebut, kalau tadi cakap, sangat dahsyat. Sangat dahsyat. Okey, macam contohnya cerita Al-Qari'ah ni. Ia bercerita mengenai macam mana keadaan hari kiamat itu. Macam mana keadaan hari kiamat itu sendiri. Okey. Jadi kalau di sini ia menggambarkan, kata Allah Ta'ala-nya, di saat kehadiran hari kiamat itu, katanya Allah menggambarkan manusia ni macam makhluk yang kecil. Okey. Kita ni bayangkanlah, umpamakan kita ni sedang melihat dari atas, kita ni melihat macam banyak kelompok manusia. Jadi Allah Ta'ala mengumpamakan manusia ni makhluk yang kecil saja, katanya. Okey. Yang berterabangan, macam makhluk haiwan kecil yang berterabangan. Okey, bayangkan macam lalat, nyamuk, apa lagi tu, makhluk yang kecil-kecil itulah berterabangan. Jadi macam kita ni yang melihat binatang yang kecil berterabangan tu, bayangkan damitnya macam tu. Apalagi masa hari kiamat nanti, terjadinya hari kiamat tu, manusia yang diumpamakan oleh Allah Taala macam makhluk ataupun haiwan kecil yang berterabangan. Okey. Dan terkajut, dan diorang tu terpinga-pinga, macam apa yang terjadi ni, macam masa ni apa ada ni, kenapa, apa yang sudah terjadi, contoh macam tu. Okey, gunung-gunung yang besar berhamburan dan berterabangan seperti bulu yang ringan. Okey, jadi tadi dapat lihat sana, Allah Taala sudah memberi gambaran gunung-gunung ni akan musnah dan dia akan berterabangan macam bulu-bulu yang berterabangan. Saya paling suka pakai perumpamaan macam ni lah. Kita pegang kucing. Siapa yang ada kucing lah, kita pegang kucing, and bulunya tu, kalau contohnya kucing yang bulu labat, kalau tadi pegang, ia akan ada macam berterabur, macam luruh bulunya lah, istilahnya macam tu. Okey, jadi berterabur. Jadi macam tu tahu umpama gunung-gunung. Bayangkan gunung, ia belum kita ni dapat, maksud saya tu, kalau Allah Ta'ala sudah membayangkan, artinya dahsyatnya hari itu tu, apa pandangan tu pun macam dah tentu manusia sudah macam Allah Ta'ala samakan dengan haiwan kecil yang berterabangan. Kemudian gunung ganang lagi hancur habis, musnah macam bulu-bulu ringan yang berterabangan. Jadi terbayangkan indah kita macam mana huru-haranya keadaan semasa hari kiamat itu. Kita ni masa tu memang fokuskan, fikirkan diri sendiri tu, di mana akan bertapuk, di mana akan lari, selamatkan daripada hari kiamat ni. Okey. Tapi mudah-mudahan kita ni semua diberi rezeki. Kalau tadi cakap macam itulah, diberi rezeki. Saya ingat ustazah saya pernah cerita, lebih baiknya kita ni mati kitanya daripada kita ni berjumpa Dajjal. Saya ingat tu pasal bercerita berkaitan tauhid, kalau saya tak silap. Katanya daripada kita ni better kita ni tu minta doa kepada Allah Taala untuk kita ni tu dipanggil, kalau tadi cakap dipanggil awal, dijemput awal kepada Allah, kira kembali ke rahmatullah tu lebih awal daripada kita ni berjumpa dengan Dajjal. Pasal apa katanya, fitnah Dajjal ni kita ni akan dapat tangkap, kita ni akan dapat avoid, macam itulah istilahnya, na'udzubillah min zalik. Macam kita ni akan tahu macam mana iman kita ni bila sudah berhadapan dengan Dajjal tu, na'udzubillah min zalik. Jadi sebab tu pentingnya kenapa kita ni mengamalkan surah Al-Kahfi ayat 1 sampai 10. Ada yang cakap hafal ayat awal, 10 ayat awal, ada yang cakap hafal 10 ayat awal dan 10 ayat akhir. Jadi kalau mau package, ambil 10 ayat awal dan ambil 10 ayat terakhir, atau paling kira benda paling senang lah istilahnya. Okey. Jadi sementara kita ni masih lagi dalam saya bukan cakap kita ni macam kuarantin, tapi lebih kepada stay at home saja.
Jadi sementara kita ni berada di rumah, and then kita ni pun menjaga ada social distancing atau. Jadi why not kita ni isi masa kita itu dengan buat pengulangan, membuat hafalan. Maybe kita ni belum mampu untuk menghafal, tapi why not? Kadang-kadang kita ni kan, kenapa kita ni boleh sekejap saja hafal lirik lagu? Kenapa kita ni boleh sekejap saja? Pasal apa? Benda tu kadang-kadang kita ni dengar balik-balik. Sebab tu kita ni boleh hafal. Jadi Al-Quran ni ada kata mustahil untuk kita ni dapat menghafal. Jadi why not applykan juga cara kita ni mendengar lagu atau dengan kepada Al-Quran. Artinya dengar balik-balik insya-Allah secara automatik kita ni kan senang untuk menghafal. Senang untuk menghafal insya-Allah. Kemudian yang ketiga, mereka yang dihisap dan jika amalan kebaikannya berat, beliau akan menerima kehidupan yang baik dan bahagia di akhirat. Sebab tu saya cakap dunia ni adalah perjalanan. Sebab tempat kita ni kan berhenti sekarang adalah di akhirat. Di sana kita ni kan berkumpul. Di sana kita ni kan tahu adakah kita itu jadi makhluk yang terbaik di muka bumi Allah Ta'ala ni ataupun kita ni sebaliknya. Na'udzubillahi min zalik. Okey, jadi apa yang patut kita ni buat hamba adalah perbanyakkan ibadah kita ni, perbanyakkan amalan kita ni, dan jangan, kalau tadi cakap, hidup ni sementara saja. Jadi jangan sia-siakan. Saya paling suka baru-baru ni saya ada ternampak satu posting katanya, kalau sekiranya kau ada masalah katanya, dan kau sakit kepala mikirkan sampai 5 minit, yang mana perkara yang membuatkan kita ni sakit kepala 5 minit ni, kalau yang membagi pengaruh arah kita ni selama 5 tahun ke depan, jangan terpikirkan. Macam tu cakapnya. Nice saya punya cakap tu. Pasal apa? Kadang-kadang manusia ni ia terlampau batah memikir benarnya. Macam padahal benda tu sangat-sangat simple. Maybe ada orang ia need help saja sebenarnya untuk ia seek for help untuk bantu ia macam mana ia akan mikirkan benda ni, macam mana ia bantu ia untuk ia solve problem yang ia hadapi, contoh macam tu. Okay? Tapi ada orang terlampau berlama-lama berleka-leka dalam masalah, sedangkan benda tu 2-3 minit pun boleh selesai, contoh macam tu. Okay? Tapi of course setiap manusia ia dah sama. Ada orang ia jenis problem solver, ada orang jenisnya ada masalah ia jenis yang positif, ada orang ada masalah memberontak, ada orang ada masalah mental, ada orang ada masalah menangis, ada orang ada masalah marah, contoh macam tu. Okay, ia tertakluk kepada diri kita ni semua. Macam mana kita ni menerima setiap masalah tu pun dianggap sebagai ujian. Okay, ujian itu macam mana kita ni tackle ujian ni sebenarnya. Okay, sampai kita ni tu boleh control, calm down. Macam bila ada masalah saja relax, alhamdulillah. Bila ada masalah saja kita ni try untuk benar-benar untuk macam mana cara kita ni hadapi situasi itu. Dan yang terakhir, jika amalan kebaikannya lebih ringan berbanding kejahatannya, nescaya ia akan dihumban ke dalam neraka hawiyah. Okey, hawiyah. Hawiyah. Okey, minta maaf, hawiyah. Okey. Jadi kalau kita lihat pun dalam ayat surah Al-Qari'ah ada ayat yang terakhir, narun hamiyah. Sorry, astagfirullahaladzim. Itu narun hamiyah. Itu ayat yang terakhir. Ayatnya narun hamiyah. Fa ummuhu hawiyah. Minta maaf. Ayat yang ke-9, fa ummuhu hawiyah. Jadi neraka hawiyah, neraka yang paling bawah. Ada yang cakap neraka ni ada 7 tingkat. Syurga pun ada 7 tingkat. Okay? Tapi neraka hawiyah ni neraka yang paling bawah, level paling bawah. Bayangkan tingkat 1 ada tingkat 2, ada tingkat 3, tingkat 4, tingkat 5, tingkat 6, tingkat 7. 7 ni yang paling bawah sekali. Neraka hawiyah paling bawah sekali. Apa isinya? Apa saja isi-isi yang dalam neraka hawiyah ni? Orang kafir, orang munafik, orang yang majoriti macam orang yang indah beriman, macam itulah. Jadi kalau sudah Allah Ta'ala cakap amal kebajikan atau lebih ringan daripada kejahatan, memang nescaya Allah Ta'ala akan humban ia ke dalam neraka hawiyah. Na'udzubillahi min zalik. Sebab apa? Itu neraka yang paling jauh, neraka yang paling bawah sekali. Okay, neraka yang paling bawah sekali. Ia memang dahsyat. Kita ni sendiri pun akan dapat mampu membayangkan macam mana keadaan neraka hawiyah di bawah, yang paling bawah ni. Kan masuk level 1, bukan kan masuk level 1 tu saja sudah ngeri, apalagi kan masuk yang paling bawah sekali, yang level 7, tingkat 7 neraka hawiyah tu. Okey, jadi insyaallah
atau adalah sharing yang ringkas berkaitan dengan surah Al-Qari'ah. Jadi sebab itu terpentingnya kita ni untuk sebelum masuk kepada surah ataupun membaca, cari cara macam mana kita ni kan mau tahu apa setiap cerita, apa cerita di setiap surah-surah yang kita ni kan baca ni. Okey, jadi jangan hafal-hafal saja, baca-baca saja. Okey, yes, kita ni boleh teruskan macam tu, tapi sampai bila? Dah kan 10 tahun kita ni hidup, 10 tahun atu si pelajaran tani. Indah. Of course kita ni mesti upgrade, mesti lagi upgrade ilmu kita ni. Jangan 60 tahun hidup, 60 tahun khatam 30 juzuk juga. Tapi nada pertambahan, nada belajar tafsir, nada ambil ilmu tadabbur, mungkin nada ambil ilmu bahasa Arab ke, contoh macam tu. Jadi kalau kan diterokai Al-Quran ni sampai kita ni ujung nyawa pun memang belum habis lagi. Okey, memang sebab apa, ilmu tu sangat luas. Ilmu tu sangat luas, insya-Allah. Jadi saya akan masuk atau sharing ringkas yang berkaitan dengan surah Al-Qari'ah, sebab ringkas saja. Okey, jadi insya-Allah saya akan masuk kepada surah Al-Qari'ah. Okey, surah Al-Qari'ah ni insya-Allah ia ada 11 ayat. Saya akan bacakan 11 ayat itu, tapi saya akan pilih satu untuk saya tajwid. Saya sebutkan tajwidnya. Okey, macam mana sebutan hurufnya dan tajwidnya. Jadi sesiapa yang masa ni join saya, boleh buka Al-Quran, muka surah 600. Ini surah yang ke-101. Okey, kalau surah yang ke-101, surah Al-Qari'ah. Ada 11 ayat semuanya, insya-Allah. Okey. Jadi sama-sama kita ni baca surah Al-Qari'ah, Al-Qari'ah. Kalau sebut jangan Al-Qari'ah. Okey, kalau sebut Al-Qari'ah, Al-Qari'ah. Okey. Dulu kalau anda sebab saya belajar sebutan huruf, saya akan sebut dengan mulut-mulut saya sekali. Al-Qari'ah. Macam tu. Rupanya dia perlu pun over. Kecuali kalau baris depan. Okey, tapi ni kalau ni Al-Qari'ah. Al-Qari'ah. Sangat penting. Jangan Al-Qari'ah. Al-Qari'ah lain, maknanya akan berubah. Jadi pentingnya sebutan huruf. Okey, sangat-sangat penting. Saya ingat saya membagikan taklimat klinik surah Al-Fatihah, kuasai asas Al-Fatihah. Saya ingat kesalahan dalam Al-Quran itu terbagi kepada dua, iaitu kesalahan yang jelas dan kesalahan yang tidak jelas. Okey, kalau kesalahan yang tidak jelas itu seperti hukumat, tajwid, yang berkaitan dengan tajwid lah, dengung-dengung, ketinggalan sikit. Jadi bila kita ni membaca, saya bukan cakap ia berdosa, okey, bukan. Maksud saya itu adalah bila kita ni, contohnya kita ni tertinggal dengung apa, jadi benda tu boleh diperbaiki dan dipelajari dan diperbaiki, macam tu. Tapi yang bahayanya adalah bila kita ni mengubah sebutan huruf itu. Itu yang benda paling bahaya sebenarnya. Sebab kalau mengubah huruf, ia ubah keseluruhan makna. Okey, ia ubah seluruhan. Contoh, ini namanya Al-Qari'ah. Okey, Al-Qari'ah. Kalau contoh dalam sebut Al-Qaryah. Al-Qaryah, contoh. Al-Qaryah kan artinya kampung. Al-Qari'ah artinya salah satu nama hari kiamat. Adakah berbeza kampung dengan salah satu nama hari kiamat itu? Jadi pentingnya sebutan huruf itu sebenarnya. Okey. Satu, saya paling suka bila berada dalam bidang pendidikan Al-Quran ini, ia bantu saya untuk sentiasa mempelajari dan always practice. Okay, sentiasa. Sebab tu bila ada kelas, benda paling saya excited adalah bila macam belajar sebut. Bila saya sebut, pelajar pun join. Alhamdulillah, insyaAllah saham akhirat, saham pahala tu tetap berjalan. Okay, jadi kalau kibis kita rasa pentingnya ilmu ni, jangan lupa praktikkan dan kita boleh kongsikan lagi kepada lebih ramai orang lagi, dan mudah-mudahan dia bermanfaat, insyaAllah. Okay, jadi saya masuk kepada surah Al-Qari'ah ayat 1 sehingga ayat 11. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. Mal-Qari'ah. Wa ma adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Okey, berapa saya pendek sikit. Yawma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Okey. Kemudian ayat yang kelima.
Watakunul jibalu kal'ihnil manfush. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. Tengok apa? Saya ulang lagi. فهو في عيشة Sorry ya, kadang-kadang bila terlalu menjaga huruf itu pun boleh confuse Tengok apa? فهو في عيشة راضية. Alhamdulillah. Kemudian وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي narun hamiyah. Okey. Narun hamiyah. Okey. Sebenarnya ni ada sambungannya. Ada, kalau kita cakap ada sautnya lah. Okey, ada sautannya. Okey. Jadi insya-Allah Al-Qari'ah ayat 1 sampai 11. Ayat pilihan saya adalah ayat yang keempat. Ayat yang keempat. Jadi saya akan bacakan, kemudian saya akan jelaskan tajwidnya. Okey, saya akan jelaskan tajwidnya. Kemudian ayat yang keempat, yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Okey. Sekali lagi Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Okey. Yauma. Jadi ringan. Okey, ringan, dua harakat, hukumnya madlin. Jadi ringkas saja. Yauma yakunun. Sebab tu membaca Al-Quran sangat-sangat digalakkan membaca secara perlahan. Okey, bacaan yang perlahan, bacaan yang tertil. Okey, perlahan. Kenapa? Supaya kita ni boleh satu-satu kita ni lihat hurufnya dan kita ni boleh lihat apa hukum-hukum tajwid yang terdapat di setiap huruf itu. Okey. Jadi sekali lagi, yauma, yaw itu saja adalah hukumnya madlin. Madlin artinya lembut. Jadi kalau baca pun sudah tergambar daripada ayatnya sendiri. Yauma yaku. Okey. Kemudian yakunu, jangan yaku. Ada beza kaf dengan qaf. Okey. Ini kaf. Jadi yauma yakunu. Sorry yauma yakunun. Okey. Kemudian ku adalah mad asli. Okey, mad asli. Jadi dibaca dengan kadar dua harakat. Jadi jangan panjang, jangan terlalu panjang, jangan terlalu pendek. Okey. Kemudian nunnasu. Nunna hukumnya lam ta'rif, iaitu lam syamsiyah. Okey, lam syamsiyah ataupun kita ni boleh panggil dia nama lainnya idgham syamsiyah. Okey, sebab tu bunyinya nun. Okey, nun. Minta maaf Alhamdulillah. Okey. Yauma yakunun nasu kal nunna. Sekali lagi mad asli, kadar harakatnya dua harakat. Okey. Nasukal. Kal adalah lam ta'rif, tapi ia termasuk dalam hukum ataupun cabangnya. Di bawahnya adalah lam qamariyah ataupun izhar qamariyah. Jadi boleh dua. Kalau qamariyah tadi izhar qamariyah, kalau syamsiyah tadi idgham syamsiyah. Okey. Kal farashil fara. Bunyinya fara tapi mulut farashil. Okey, jangan dimuncungkan kecuali kalau ia baris depan. Okey, kecuali kalau ia berbaris depan. Kal fara. Ra adalah mad asli, kadar bacaannya dua harakat.
Shil. Sekali lagi, lam ta'rif termasuk dalam lam qamariyah. Okey, lam qamariyah. Jadi kalau lam qamariyah ni bunyi lam yang baris mati tu lebih jelas. Okey, bunyi lam yang baris mati. Macam tadi kan, bunyi ujungnya ada bunyi lam. Okey, kemudian nanti tadi shil, ada bunyi lam yang berbaris mati. Jadi jelas bunyi lam yang berbaris mati itu. Sebab tu hukumnya lam qamariyah. Okey. Kal farashil mabsus. Mab adalah qalqalah, bacaan qalqalah. Apa arti qalqalah ni? Qalqalah adalah bacaan yang mengantul. Macam tadi kalau kita perhatikan cara saya baca mab. Atau maba tu adalah antulan. Okey, antulan. Kalau yang ada mengantul mabsus, macam tu. Mabsus. Atau kalau yang bukan qalqalah, tapi ini huruf ba, apa saja huruf, ada 5 huruf yang termasuk dalam qalqalah kalau ia baris mati. Okey, kalau ia baris mati ada 5, iaitu qaf, ta, ba, jim dan dal. Okey, qaf, ta, ba, jim, dal. Jadi kalau ini tadi ada huruf ba yang berbaris mati. Jadi mesti dibaca bunyi qalqalah. Okey, mab. Sus. Huruf sa ia termasuk huruf yang kalau saya cakap makhraj hurufnya tu di ujung lidah. Okey, keluarkan sedikit lidah. Ya area lidah. Ya huruf makhraj huruf yang kalau saya cakap area lidah, tapi area lidahnya tu di ujung lidah. Contohnya mabsus. Mesti jelaskan. Jadi jangan mabsus. Jangan samakan ya sin dengan sa. Okey, sus dengan sus. Berbeza. Okey, sangat-sangat berbeza. Saya ulangi sekali lagi, kalau sekiranya kita ni ubah ya sikit saja, kita ni ubah, memang ya totally tulak markah terpulang, totally berubah makna. Okey, jadi berhati-hati dalam penyebutan huruf kita ni. Jadi sus adalah mad arid li sukun. Jadi mad arid li sukun ni adalah ia biasanya terjadi di hujung-hujung ayat. Okey, di hujung-hujung ayat. Artinya kita ni menyukunkan bacaan yang bacaan. Contohnya ni kalau sebenarnya originalnya adalah mabsusi. Kan kalau ia ada baris di kalimah yang ujung tu biasanya ada baris bawah, baris atas, baris depan. Tapi mad arid sukun ni adalah kita ni mematikan bunyi ujung atau okey, mabsus. Jadi kadar harakatnya boleh baca 2, boleh baca 4 ataupun boleh baca 6. Okey, jadi boleh pilih. Contohnya macam orang macam saya, orang yang jenis pendek nafas, jadi saya lebih memilih memendekkan sama ada 2 atau 4. Okey, sama ada 2 atau 4. Jadi ayat yang keempat, alhamdulillah saya sudah jelaskan dia punya sebutan huruf dan dia punya bacaan, ia punya hukum-hukum tajwid. Okey, jadi insyaAllah mudah-mudahan bermanfaat untuk bis kita punya pembacaan, untuk bis kita punya cerita ilmu, dan insyaAllah juga untuk dapat dipraktikan di dalam solat kita ni dan bacaan seharian kita ni insyaAllah. Okey, jadi insyaAllah hari Sabtu kita ni akan berjumpa sekali lagi jika diberi keizinan dan kelapangan. Kita ni akan masuk kepada surah Al-Adiyat. Okey, surah Al-Adiyat. Ini paling best ni surah Al-Adiyat ni. Okey, ia berkaitan surah Al-Adiyat ni kalau saya silap pasal kuda. Pasal kuda perang. Okey, nanti insyaAllah hari Sabtu jangan lupa, insyaAllah saya akan masuk kepada pengisiannya dulu. Maksud saya tu intisari, apa tafsirnya, apa cerita keseluruhannya. Lepas tu baru saya masuk kepada bacaan daripada ayat 1 sehingga ayat seterusnya. Kalau Al-Adiyat ada kalau Al-Adiyat ada 11 ayat. Kemudian baru saya pick satu ayat saja untuk saya tajwidkan. Okey, maksudnya saya jelaskan tajwidnya insya-Allah. Okey, jadi wallahu a'lam bisawab. Saya pun dah expect yang dapat buat sampai 8:43. Padahal saya sakit kepala benarnya. Okey, tapi insyaAllah tadi jumpa lagi. Jazakumullah khairan kathiran. Terima kasih Tuan Azini HB ada join insyaAllah. Okey, jadi insyaAllah hari ini sebutan huruf yang saya highlight adalah berkaitan dengan huruf sa, kemudian huruf ra. Sa, kemudian huruf ra. Okey, insyaAllah
Ataupun maknanya penyebutan huruf ra tu ada teknik. Okey, ada teknik. Ia boleh ra, ia boleh ra, dia boleh terlalu divibratkan. Okey, dia boleh terlampau banyak vibratnya. Itu dia. Dia boleh macam ra, indah. Okey, ra, ra. Okey, insyaallah nanti perlahan kita ni belajar tekniknya. Okey, jadi wallahu alam bisawab. Terlampau menjaga kata ni payah aja. Okey, jadi insyaallah kita ni jumpa hari Sabtu. Saya tutup sesi live malam ni dengan mendoakan habis kita semua yang join, semoga diistiqomahkan hatinya untuk tetap menerima ilmu ni, ilmu yang secara percuma. Kemudian kalau habis kita rasa ilmu yang dikongsikan di dalam Facebook group Kuasai Asas Mengajian ni sangat-sangat memberi manfaat, jangan lupa sharekan kepada kawan-kawan bis kita ataupun siapa saja. Yang penting asalkan kalau yang cakap kita share tu pun diumpamakan kita sedang berdakwah, dan kita ni pun akan mendapatkan banyak manfaatnya. InsyaAllah kita share, orang baca, sudah ada masuk saham pahala arah kita punya saham akhirat ataupun saham bank kita ni. Istilahnya macam tu. Okay? Jadi insyaAllah kita ni jumpa lagi hari Sabtu. Saya Ustazah Nur Kamaria binti Morni daripada Al-Muyassar Group, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa, #tamak pahala. Okey, jadi kita ni jumpa lagi nanti insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.